Me kombaka, mi lobby brada, nangasisa. Nog steeds het beeld en de stem van Milano. So, datorif albina, lek fam leku uitba, sma e aksimi takitelek non de no yere misten omtrent asan dati fami fen fu asani. Fa VP gedraging of misdraging ala de soort sandati. Mi teigo ume wegi de san luku. Oké, lek van meneer Brunswijk bij Godrape, dat sabi in soort hoedanigheid aan bij Godrape. In de hoedanigheid van een ambtsawekari VP of in een hoedanigheid voor een persoon Brunswijk. Sab de sandati. If mima taki, da motaki, die man was niet daar in de hoedanigheid van de VP, als VP van de Republiek Suriname. Die man was gewoon daar als de persoon Ronnie Brunswijk, de gangster Biggie Poa. Isap zei de mitakso. A pleeg overleg dan de rest voor de regering. Want die man is tweede man van het land. Want man de tapama ete a president sobo. Dat want dat alla de handeling samen pleeg drape. Afas van Machares refi na namens a regering of ama handel individu na ma wango drape. Want abo fiti takite de sandi se fen presi to yere wan jugu de na presi dat regering top hes biting ekar wan algemeen wan spoedvergadering of wan spoedbijeenkomst voor taki snel taki lukuno no de bijvoorbeeld albina na soipsa sawodu dat de mai tak konta wan standpunt dat de mai gisma toestemming dat oké, dat you kan go luku mino mango dat you go namens a regering dat te go luku na soim takanga desma so desma disi na sosani eseti mino tak anobu fa mango uno bakrai mi verkeerd mino tak anobu fa amango maar a bufasi al retifasi fu waka to de wan organisatie wat a regering na wan heer orga dat a regering top mus kon hes bite bij mekaar dat je luku no na soip sadrape dat de mai komt op een standpunt dat de gisma toestemming dat je you ego namens a regering. Mog je een chief voorbeeld even. Ik was nog niet bij de BEP, maar atesa masra alleen die bedede dat mi begonade de oso dat pena de man beda fese nu weer. Dat bijvoorbeeld, een voorbeeld, ik ben meneer Parmeser drape, en man kon namens NDP. En nog gewoon maar wiki dat oké, mogo dat dan tak mi kon ja namens NDP. De man, taki, want in de sandisi sabi, na de edemaf de partij, als het ware, na de na eerste massa okong. Maar waarschijnlijk bouwt dan op de mango, dat de mans don taki, dat de mangi Parmeser a mandaat voor go namens NDP. Dus in plaats van een voorzitter voor NDP. You see? Nou, zo de sanego. Dus if een meneer go naar maar wijnen namens de regering, dan moet ik een regering fout, want dan zou zijn go, luku van mijn gedraging. Maar met de zeker, of komt dat niet zeker, met twijfel dat nou een aangelegenheid voor een regering drape. Na kon die aher aan meneer Jera Sani da mango. En amano bedape lek VP, amano go lek van Taigugba, lek meneer Brunswijk, de gangster, meneer Biggie Poa. En daarom ama handel Biggie Poa ook toe. So ume sap de sani lobby wang. Umusu esap de sani. Want luku, mi tak wan sani, mi skrif wan sani, tak president, u moet uw VP tot orde roepen. Dat je bereikt dat mama no bego dat pelik VP, dat zei de tak president mu. Omdat buitenland de maus dan de mij luku tak machan wakti na VP view of fa. Ifirito, daarom met tak so. Maar echt asan fu albina agi grosking. Agi grosking.